إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، лераме бусулба нах, баккъала вайн массарна дӀахаа дезаш цхьа хӀума ду шуна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху вайгахь долуш долу ислам дин бахьана долуш, АллахӀ Дала омра дина вайга цхьаъ хила, барт хила юккъехь, иътилаф, ижтимаӀ, вовшийн барт хила. Къуръан чохь омра деш ву Дела: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Массара а цхьабосса дин хьалаца, АллахӀан дин массара а цхьабосса хьалаца. «ولا تفرقوا», декъа ма ло, шайн-шайн тобанаш ма е. «واذكروا نعمة الله», Дала шайна дина долу дика хьахаде, и дис ма де. «إذ كنتم أعداء», ислам дине шу дахкале, шу жаьхӀил долчу заман чохь шу вовшийн мостагӀий дара, цхьамгал доллушехь, вовшийн мостагӀий ма хилара шу. «فألف بين قلوبكم», шу дегнаш вовшах тоьхна оцу Дала, шух цхьаъ дина оцу Дала, шу цхьа вежарий дина Дала. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». АллахӀа дина долуш долу дин бахьана долуш, вайнара даийтина долуш долу, цӀена хилла долу дин бахьана долуш шух цхьа вежарий хилла. «إن هذه أمة واحدة», боху Дала Къуръан чохь. Ислам динехь мел верг цхьаъ хила везаш ву, цхьа уммат хила дезаш ду. «وأنا ربكم», тӀаккха со шун Дела ву, «فاعبدون», суна сайна Ӏибадат деш Ӏе шу, суна де Ӏибадат. Вовшашна Ӏибадат ма де. Вовшийн цхьаъ хила дӀахӀитта, уммат цхьаъ ду, дин цхьаъ ду шу, къибла цхьаъ ду шу. Со шун Дела ву, суна муьтӀахь хилчхьана шу довла, боху Дала, субхьанаху ва таӀала. «أن الاجتماع رحمة». Вайн ма хаъара, бусулбанех цхьабарт хилар Делан къинхетам бу. Бусулбанех пхи стаг бен вацахь, 10 стаг бен вацахь, цхьа тоба бен яцахь, цхьабарт болуш нах хилар АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, бина къинхетам бу иза. «وأن الفرقة هلاك». Амма бусулбанах бекъабалар, шайн-шайн тобанаш яр, иза хӀаллакьхилар ду. «وعذاب», Делера Ӏазап ду иза. «فقال سبحانه», цундела боху Дала: «ولا يزالون مختلفين». И нах вовшийн къесташ, вовшийн бакъаш бетташ, вовшийн барт ца хуьлуш дӀа ца хӀуьтту уьш, «إلا من رحم ربك», АллахӀа шайх къинхетам бинарг воцург. «ولذلك خلقهم». «لا يزال الخلق مختلفين». АллахӀ Дала хаийтина вайна, адам барт ца хуьлуш дуй, адам барт хир боцуш дуй хаийтина вайна Дала. Дала ша къинхетам бинарг воцург. Амма АллахӀа ша къинхетам бинарг, уьш бертахь Ӏийр бу. «أن الاجتماع رحمة». АллахӀа шен къинхетам, шех къинхетам бина волу стаг, иза бертахь лаьттар ву. «إلا من رحم ربك» аьлчи, «فدل على أن الاجتماع رحمة». Цхьабарт хилар иза Делан къинхетам хилар тӀенисво цо. «وأن الفرقة», бусулбанах бекъалуш хилчи, иза Делан Ӏазап ду. «وشقاء». «وشقاء», дакъазвалар ду иза, уммат дакъаздалар ду и тахана. Цундела, лераме бусулба нах, керста нах Дала буьйцучу меттехь, хьуна тӀехула тӀехьаьжча уьш цхьаъ бу моьтту хьуна, амма церан дегнаш вовшийн ца безаш леш бохку хьуна уьш, боху Дала. Керста нах, мунафикъ нах буьйцучу хенахь, уьш вовшах бетталахь а, вовшийн ца безаш бу хьуна уьш, уьш цхьаъ бац хьуна, «وقلوبهم شتى». Церан дегнаш вовшийн бертахь дац хьуна боху. Цундела муъмин нах тахана дегнашций цхьаьна хила безаш бу, цхьаьна чохь уьш бацахь, муъмин нах дегӀмашций цхьаьна хила безаш бу. Цундела АллахӀ Дала вайна шарӀ дина охьадиллина дийнахь пхоьзза вовшахкхетар цхьана маьждиг чохь. АллахӀ Дала вайна шарӀ дина охьадиллина тахана кӀирнах цкъа цхьана меттехь, йоккхачу гӀалахь хила иза, я юьртахь хила иза, цхьана маьждиг чохь вовшахкхетар. Хьехаме массара а цхьабосса, цхьана хьехаме ладогӀар. АллахӀ Дала цундела шарӀ дина тӀедиллина вайна шар чохь шозза Ӏийдан ламазехь берриге вовшахкхетар. АллахӀ Дала шарӀ дина охьадиллина вайна шар чохь цкъа дуьненан маьӀӀехь волуш волу бусалба стаг Макка а вахана хьаьж деш цхьаьнакхетар. Ша дерриг хӀун бахьана ду иза? Бусалба нехан цхьа барт хилийта, бусалба нах вовшахтухуш. «واعتصموا بحبل الله جميعا». Дерриге цхьаъ хила, бусалба нехан дин цхьаъ хила дезаш ду, бусалба нехан кхетам цхьаъ хила безаш бу. Тахана тӀаьхьара заман чохь адамашна юккъехь даьржина хӀума ду. Кхетамаш тайп-тайпанара хила йиш йолуш ма бу. Кхетамаш цхьаъ ца хилар вай цхьа вежарий ма ду. И мичара даьлла, и санна долу хӀума? «ولا تنازعوا» ма боху Дала Къуръан чохь. Вовшийн кхетамаш тайп-тайпанара бу бохуш, къийса луш ма Ӏе. «فتفشلوا», шуна хӀун хир ду хаьий шуна? Шу вовшийн сан кхетам бу, хьайн кхетам бу бохуш, шу хӀора дӀа а хӀоьттича, шай-шай тоба а йина. «فتفشلوا», шу гӀеллур ду. «وتذهب ريحكم», шу цхьа а мах хир бац. ТӀехьоьжуш Ӏаш болу бусалба болчу нахана гергахь шу нах хир дац, я шу цхьа а мах хир бац царна гергахь. Ницкъ дӀабер бу шу. «وتذهب ريحكم». Ницкъ дӀабер бу шу. ТӀаккха хӀун хир ду? Шуна тӀехь дерг хӀун ду? Шаьш гӀелдала а ца лаахь, шайн ницкъ дӀабала а ца лаахь, «واصبروا». Вовшийн амалшна, вовшийн лаловш, вовшийн цхьадолу хӀумаш, вовшийн цакхетамаш хиллехь, вовшийн хӀумаш тардалуьйтуш, «واصبروا». Собаре хила боху Дала. «واصبروا». Собаре хила. «واصبروا إن الله مع الصابرين». АллахӀ Дела собар дина шена мел хала далахь, бусалба нехан юкъ ца йоькъуш, бусалба нах ца боькъуш, бусалбачу нахаца цхьаьна Ӏийнарг вуй, АллахӀ Дела ша цаьрца ву шуна боху Дала, سبحانه وتعالى. وصف النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأنهم كالبنيان، المسلمون بأنهم كالبنيان. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба нахана куц хӀоттош, сурт хӀоттош, стенах тарбина уьш аьлча, хьалаеш йолу гӀишлох тарбина цо уьш. يشد بعضه بعضا. ووصف أنهم كالجسد الواحد. Тахана вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дегӀах тарбина бусалба нах. Масалш ду уьш цо далийна, кицанаш ду уьш. ГӀишлох тера ду шу. Цхьана дегӀах тера ду шу. ГӀишлох тера ду шу аьлча, цуьнан маьӀна ду, цхьаьна хила деза шу боху маьӀна ду иза. Къеста ца деза шу, цхьабатта хила беза шу, хӀуманаш тардалуьйтуш хила деза шу вовшийн. Шай-шай кхетамаш бу бохуш, вовшийн бакъаш бетта йиш яц шу, боху маьӀна ду иза. Цхьа дегӀ ду аьлча, цуьнан маьӀна ду дегӀаца куц, сифат даладар. Вовшийн дика болх хилча хазахеташ, вовшашна вон болх хилча массарна цхьабосса лазам хуьлуш хилар ду иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана шарӀ дина вайна цхьаъ хилар, цхьаволу стаг ву, сан сайн кхетам бу, хьан хьайн кхетам бу аьлчахьана, ша лелош дерг дин хеташ, бакъ дац иза. Вайгахь долуш долу дукхах долу дин, вай маьждигехь, рузбанехь цхьаьна кхетар, вай хьаьж деш дерриге цхьаьна кхетар, и ша дерриге ислам дин ма ду и, вай цхьаъ хилийта. Вай цхьаъ хуьлуш ца хилча, вай барт хуьлуш ца хилча, хӀо лаьтта букъа тӀехь тахана керста наха дӀакховдош дерг хӀун ду вай? Тхо санна декъало, тхо санна вовшех лета, тхо санна вовшийн ларам дӀабаккха шайна юккъера. Ду вай цаьрга кховдош дерг? Дан ма дац иза. Пайхамаран асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, иштта ца хилла шуна. Пайхамаран асхьабаш вовшийн безаш хилла, вовшийн муьлхха хӀума шела шен ваша хьалха воккхуш хилла. Тахана вай хьал муха ду аьлча, вай дегӀмаш цхьаьна ду. Вай вовшах деттало вай, вовшийн деза а моттуьйту вай, амма кийранашкахь цхьаьна дац вай. Цхьаьна ца хилар билгало ю аьлча, букъ тоьх-тоьхначохь вовшах ца дашар ду-кх. Иза билгало ю, вай ваьш билгалдоккхуш ду иза. Вай ваьш билгалдоккхуш ду иза. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шайна декъала хила лаахь, «واعتصموا بحبل الله». Дерриге цхьаъ хилий дӀахӀитта боху вайга. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, тахана вай къаста, вай вовшийн барт ца хила цхьа а бахьана дац вайна. Хьовсал, вайна юккъахь хийла хӀума дужу, и хӀума ма доьжнехь вагӀа вай, керстанехан, бусалба боцчийн полицай Ӏедале доккхуш ду. Шина стагана юккъахь гуттар а пайда боцуш даьлла хӀума ду тӀаьхьарчу заман чохь. Шина стагана юккъахь вовшийн дош дашар даьлчи, Ӏедале дӀа а гӀой, Ӏедал ду хьийзош. Ӏедал цецдаьккхина. Вай дехаш болчу махкахь болуш болу Ӏедал белхалой цецбаьхна бусалбачу наха. Вовшийн дош даше доллушехь, Ӏедале дӀабоьлхуш, заявить деш, сан бакъ ву, хьо харц ву. Стенгахь ду вай аятца Ӏамал яр? «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». Ва бусалба нах, шайн цхьа хӀума къовсаделлехь, хьо нийса ву, вукхо ша нийса ву бохуш шу шиъ къовсавеллехь, «فردوه إلى الله والرسول». Дала хӀун боху хьовсе, элчано хӀун боху хьовсе, цу тӀехь совца боху вайга Дала. «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». Делах, къематдийнах шу тешаш делахь. Тахана Делах тешаш ву со, къематдийнах тешаш ву со бохуш волу стаг, хӀора стаг со бакъ ву, соьгахь ю бакъо аьлчи, тӀаккха эзар хир яра и бакъо. Бакъо цхьаъ бен яц. Бакъо АллахӀ Дала, и санна долуш долчу хӀумангахь вайна юккъехь барт ца хуьлчу даьлча, вай хӀора шен-шен тобане ваьлча, вай хӀора шен-шен ша-ша бакъ хеташ ваьлча, вай дерза дезаш йолу меттиг йийцина вайна, къеггина, Къуръан ду шуна, суннат ду шуна. Хьадуьйла, охьахийша. Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху хьовса. Дала, пайхамар бохучунна тӀехь совца. «فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا». АллахӀ Дала шен элчанна хаийтина, муӀжиза ду иза. АллахӀ Дала шен элчанна къайле хаийтина. Вай галдийр дий, дуй а, вай вовшийн барт хир боций Дала хаийтина элчанна. Амма элчано шуна гур ду шуна аьлла. Дуккха нах вовшийн реза боцуш, вовшийн барташ бухуш, къаьстар бу шуна, оцу хьолехь аша хӀун дан деза хаьий шуна? «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ». Оцу хьолехь, оцу хене шаьш нисделчи, цхьа а кхин лечение, дарба дац шуна, цхьа хӀума бен. И хӀун ду? Шен некъ хьалаца, суннат хьалаца, шел тӀаьхьа богӀуш болу, дика хила болуш болу халифаш, церан некъ хьалаца. Хьалаьцна а ца Ӏаш, шайн кхелашца, буххе кхелашций хьалаца дӀа а ма хеца аьлла вайга. Цундела оцу тӀедоьгӀна тахана хӀунда ду вай, хӀума галдоллушехь а, хӀора ша-ша бакъ хеташ, ша-ша нийса хеташ дӀа хӀунда долу вай? Охьахийшина, Дала боху, пайхамар боху аьлла хӀума къаста а дайтина, шена мел хала далахь ша нийса вацахь. «ويسلموا تسليما» бохуш долу аят стенга дохуьйту вай? Шена мел хала далахь ша нийса вацахь, АллахӀ бохучунна аса корта охьатаӀа бо-кх. Со АллахӀна муьтӀахь ву-кх, аьлла тахана. И санна долу хӀума вайна юккъе деача, «فلا وربك لا يؤمنون» ма боху Дала. И наха иман диллина бац хьуна. «حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Къуръан, суннатца и хӀума уьш къастош бацахь, шайна юккъе Ӏоттаделла долуш долу хӀума. Тахана боккха сингаттам бу. Барташ бухуш бу. Кегий нах вовшах летташ карабо вайна. Тобанаш йоькъуш тарло го вайна. Ша дерриг хӀун ду иза? Оцу аятца вай Ӏамал ца яр ду шуна иза. Оцу аятца вай Ӏамал йича, вай цхьаъ хир дара. ХӀун ду со хьуна реза воцург хӀун ду? Хьо суна реза воцург хӀун ду? Барт ца хилийта ахь деш дерг хӀун ду? Охьа а диллина, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху, ахь къаста ца луш ду вай иза. Дала Къуръан чу цундела ма боху: уьш иман диллина бац хьуна нагахь санна, ша-ша бакъ хеташ уьш дӀабоьлхуш балахь, шарӀаца хьукам дойтуш уьш бацахь, тӀаккха хьукам динчул тӀаьхьа, Дала боху, пайхамар боху аьллачул тӀаьхьа, «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت». Дала, пайхамар дина долуш долчу хьукаман нагахь санна церан дегнаш чохь шеконаш кхоллой, ша нийса хеташ, тӀаккха шарӀо хьукам динчул тӀаьхьа, тӀаккха иман диллина бац хьуна уьш, боху Дала. «ويسلموا تسليما». Бакъ ду-кх оцу шарӀо бохург. Со шарӀо бохучунна реза ву-кх аьлла, стаг корта таӀийна охьатаьӀаш ваций иза? Дала, пайхамар аьллачул тӀаьхьа ша харц ву. ТӀаккха и шеко, и къастадайчий пайда бац цо шарӀаца. Шеко цунна кхоллалуш елахь ша бакъ ву аьлла, я ша харц ву хилар тӀехь, тӀаккха иман диллина бац уьш, боху Дала. Цундела, лераме бусалба нах, ислам дин цхьана боьрахь ду, вай вукху боьрахь ду. Тахана вай мо хӀорамма байракхаш-м лестор ю вай, амма бакъ дац шуна, вай вай дине ца дерзахь, вай барт хила цхьаъ ца хилахь. Тахана вай я цхьа хӀума галдоллушехь, вовшийн бакъаш бетташ балахь, вовшийн декъалуш далахь, вай цхьамме кхайкхош дерг дин дац шуна. Вай хӀора политик, политик олу цунах. Шен-шен хӀума хьаладаккха гӀерташ, шен-шен хӀума тодан гӀерташ лелар ду иза, Дала лардойла вай цунах. Иза хӀаллакьхилар ду. Иза дакъазавалар ду, уммат хӀаллакдар ду и тахана. Тахана ас дуьйцуш дерг вайн юккъехь лелаш ду шуна, боккха сингаттам бу шуна, хӀара Ӏедал цецдаьлла шуна. Вай дехаш долчу махкахь долуш долу Ӏедал, вай санна заявленеш, вай санна сингаттамаш болуш къам да дуй те аьлла, оццул дукха вовшаш юккъехь долуш долу хӀума сиха Ӏедале доккхуш. Ма доккха хӀума ду и, субханаллахӀ. Стенга дохуьйту вай хӀара аят? Шайн цхьа хӀума къовсаделлехь, Дала хӀун боху хьовса, шорта Делан къинхетамца деш нах бу вайн юккъехь. Шорта. ШарӀ дойуш волу стаг ву иза. И юкъа ваккха ма боху Дала, субхьанаху ва таӀала. Вовшийн къеста ца луш, со бакъ вуй, хьо харц вуй. Юха Ӏедал ца хьийзош. Ӏедало цкъа а йийр ма яц хьуна юкъахь нийса решение, шарӀ. ШарӀ ма ца дойзу царна. Делан закон ма ца дойзу царна. Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша кхоьллина долу Шен лайш, Ша кхоьллина болу Шен лайш шайна дика бойзу дела, царна оьшуш долу хьукам хӀара ду шуна, шу хӀума къовсаделча, хьукам нийсо аьлла, охьадоссийна ма ду Къуръан, суннат. ТӀаккха тахана стенгахь ду вай? ХӀунда ца довлу вай сам? فاتقوا الله عباد الله. АллахӀ Делах кхера деза вай тахана. Цхьаъ хила хӀитта деза вай тахана, вай цхьаъ ца хуьлий? واعتزوا بهذا الدين. Вайгахь долуш долу динах вай дозалла ца дой? Вайгахь долуш долу динца вай цхьаъ хила, цхьа вежарий хила вай чӀагӀ ца лой? ولا تلتفتوا إلى غيره إن كنتم تريدون النجاة في الدنيا والآخرة. Тахана дуьненахь а, эхарта а вай тодала лууш делахь, вай цхьаъ хила дезаш ду. Вай цхьаъ ца хуьлуьйтуш долуш долу хӀуманаш, дойнаш вай шарӀе дерзо дезаш ду. Вай дукхах долу цхьаъ ца хуьлуьйтуш долу хӀуманаш и дойнаш ду, хӀоранна ша бакъ хетар, хӀоранна ша нийса хетар. И шарӀе ца дерзадо вай. ШарӀе дерзийчи пайда бац, юха цул тӀаьхьа корта ца таӀабо вай. Собаре дац вай. Со нийса вац аьлла, цу тӀехь ца саца, масийтта Ӏеламстаг лоьхуш, хӀокху дуьненан а маьӀӀо чекхдолу вай. Цундела, лераме бусалба нах, اتقوا الله. فاتقوا الله. ВаллахӀи, и де тӀекхочур долуш ду шуна. يا ليتني قدمت لحياتي. Со хилла велар-кх хӀинца дуьнен тӀехь. Со дийна велар-кх. ВаллахӀи, боккъал ма нийса дӀавур вара со. Массо а бахьана долуш сингаттам боккхур бацара ас нахана. Я АллахӀ, баккъал со дийна валахьара, ма дика хир вара со. وأنى له الذكرى. ТӀаккха Дала боху: ма генара хӀума ду цо дуьйцуш дерг. Ма бакъ дац иза. Юха дуьненна ваьлча, ма хийцалур вацара иза. Хьалха лайниг хир ма вара иза. Бакъ ма дац и боху. Цундела и де тӀекхача герга ду вайна. И тӀекхаьчча а ду-кх тахана шен Ӏожалла тӀекхаьччунна. ХӀунда аьлча валар къематдийнан уггар хьалхара гӀурт ю стаг йоккхуш. Цундела весет до ас уггар хьалха сайга, вайга массаьрга: АллахӀ Делах кхера деза вай. АллахӀ Дала боккъала Шех кхеринчех дойла вай. АллахӀ Дала боккъала барт цхьаъ бойла вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم عباد الله وإياي أولا، فاتقوا الله واعلموا أنه يعيش بيننا فئات مما رضعوا من ألبان الغرب ومن مدارس الكفر. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера дезаш ду шуна вай. Вай дехаш болуш болу мохк, шуна ма хаъара, бусалба боцуш болу нах дукха болуш мохк бу хӀара. Бусалба боцчу нехан карахула хьоьхуш долуш долчу, ишколехь хьоьхуш долуш долу дерг, ша дерриге вай доьзалшна Ӏамош дерг, ша деррига бусалба боцчийниг долуш меттиг ю шуна хӀара. Кху махкахь вай доьзалшна вай гайта дезаш дац шуна, вай вовшийн къаьстина долуш, вай вовшийн барт боцуш. Тахана вай дехачу меттехь хӀора стаг шен бакъо ю, хӀора стаг фрай ву, фрайхайт ю бохуша, ша харц валахь, бакъ валахь, хӀуъу дӀадийца мегар ду. Дена дуьхьал ваьлчи, хьо бакъ хилчхьана коьртаниг, иштта ду, вуьшта ду бохуша, общество юккъехь дехаш ду вай. Делахь, АллахӀ шен къадарехь нисделла хӀара, АллахӀ динчунна вай реза ду, الحمد لله على كل حال. Муьлххачу хьолехь Далла хастам бо вай. Делахь вай хӀоран декхар хӀун ду тахана? Вай доьзалш хӀокху меттехь кхуьуш буй хууш, къаьсттина бусалбачу нахана юккъехь бехаш болчу бусалбачу нахалла вай сема хила дезаш хилар, вайгахь хьекъалш хила дезаш хилар, вай вовшийн барт хила безаш хилар, вай цхьаъ хила дезаш хилар гайтдеш ду вай, вай доьзал. Тахана барт галбаьлча, вай доьрзуш йолу меттиг Къуръан, суннат юй хаийта дезаш ду вай царна. Муьлхха хӀума доьзалехь бен бацахь, и барт галболуш долу хӀума, жима бер бен дацахь, хьажал, ахь хӀара дина, хьажал, Дала хӀун боху метта аятехь. Хьажал, пайхамар хӀун боху кху аятехь. Хьо нийса вуй? Хьо бусулба ма ву, хьо бусулба ма ву, хьо Делах тешаш ма ву. Бакъо ма яц вай. Цо кхин цхьаъ вуьйцуш валахь, кхечу хӀусамера цхьа бер дуьйцуш далахь цо. И вон дуьйцуш далахь цо. Нийса вуй хьан кӀант, нийса вуй хьан йоӀ? Нагахь санна цо дуьйцуш дерг харц далахь, хьажал, кху метта аятехь, хьадисехь, нийса ма дац ахь дуьйцург. Ахь муха ло заявлени? Ахь муха ло бусулба боцчу метте хьукам де аьлла, меттиг, бохам муха бо ахь нахана, Делах кхера аьлла, тахана, лераме бусулба нах, цу тӀехь къахьега дезаш ду вай. Доьзал кхетош, кхиор вай нислур дац нагахь санна, цкъа хьалха вай даккхийча, вай барт хуьлуш ца хилча. Вай вовшийн дезаш ца хилча, вай вовшийн деш ца хилча, вай вовшийн дагадовлуш ца хилча, тӀаккха вай хӀун дина кхио гӀерташ ду техьа? И вай доьзал кху махкахь вай хӀун дан дохку техьа? Цундела, فاتقوا الله، أيها المسلمون، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله. Тахана вайн массарна хаа дезаш дерг, нийсаниг, шена чохь шеко йоцург китаб ду шуна. Бакъ хилар тӀехь, Къуръан. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Шена чохь шеко йоцург нийсо хиларехь, пайхамар еана нийсо ю шуна. Тахана, алхьамдулиллахӀ, вай ма-аллара, вайн юккъехь шорта дешна нах бу. И нийсо хьайийцалаш тхуна аьлча, хьа а юьйцур йолуш нах бу. Цаьрга нийсо хьа а юьйцуьйтуш, пайхамар еана йолуш йолчу нийсонна тӀехь дӀадаха деза вай, лераме бусулба нах. Иштта вай дӀа ца долхахь, фитнаш чу эга герга ду вай, массо а агӀор. Барт галбалар фитна, доьзал галбалар фитна, баланаш бу уьш, Дала вайна тӀебохкуьйтуш. Тахана кху махкахь доьзал галбайр бер бац аьлла мила ву вайх гаранти йолуш? Цхьа а ма вац. Цундела, лераме бусулба нах, вай бартахь долчуьра дӀа а девлла, вай, вайна юкъадеана долу хӀума китабе, суннате дерзош ца хилахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала таӀзар дан герга ду вайна. Вайна хаа а ца хууш, Ӏазап дан герга ду вайна. Цундела, лераме бусулба нах, التزموا جماعة المسلمين وإمامهم. Бусулбачу нехан тобанехь цхьаьна латта дезаш ду вай. Бусулбачу нехан цхьа меттиг ялахь, оцу меттехь цхьаьний вовшах кхета дезаш ду вай. وعليكم بالجماعة, баьхна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге тобанехь латта. وعليكم بالجماعة، جماعة المسلمين, нийса новкъа тӀехь йолуш йолу тоба, Дала, пайхамара бохург дуьйцуш йолуш йолу тоба. فإن يد الله على الجماعة, Делан къинхетам тобанца бен бац, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Тобанца, цхьаьна кхетта болуш болу бусулба нах нийсонна тӀехь, цаьрца бу Делан къинхетам. АллахӀан къинхетам царах беш бу. Цундела Хьузайфата ибн Яман бохуш асхьаб хилла, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Пайхамарна чӀогӀа дукха везаш асхьаб хилла и шен асхьабашна юккъехь. لما ذكر له الفتن, питанаш догӀур ду, питанаш оьгур ду бусулба нахана юккъехь бохуш, и питанаш хьехо волавелча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, قال: ما تأمرني يا رسول الله إن أدركني؟ Оцу питане йолчу заман чохь, и баланаш бусулба нахана тӀебаьхкинчу заман чохь шега хӀун де боху ахь? Ша хӀун дича гӀолехь хета хьуна? Аьлла, дехар дина цо. Дагаволуш шена хьехар дехьа аьлла. Элчано аьлларг хьовсийша Хьузайфе. تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. Бусулба нехан цхьа тоба ялахь, вовшах кхетта, оцу тобанца цхьаьна латта. Царах дӀа а ца къаьсташ, оцу тобанца цхьаьна латта. ТӀаккха кӀелхьарвер ву хьо оцу фитнах аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела бусулба нехан тоба хила езаш ю. Бусулба нехан тоба хилча, дӀайоьдуш, бусулбачу нехан тобанехь латта везаш ву. Иза массо а фитнах стаг кӀелхьарвоккхуш дерг дуй хаийтина элчано шена уггар дукха везаш волчу асхьабана, Хьузайфина. Тахана вай ма-аллара, дукха ду вайн юккъехь фитнаш дӀадоьлхуш. Фитнаш бохург ду, баланаш буй. и баланаш эгначу заман чохь вай дан дезарг дийцина цо. Цундела хьекъал долуш волу стаг даиман бусалбачу нахаца цхьаьна лаьттар ву. فاتقوا الله عباد الله واحمدوا الله على نعمته. Далла хастаме хила деза вай. АллахӀа шен къинхетам бина вайх. Тахана тоба хила Дала аьтту бина вай. Цхьаьна кхета Дала аьтту бина вай. Вовшийн барт ца бохуш, хьадогӀуш, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа шен къинхетам бина хьадогӀуш ду вай. Тахана Далла хастаме хила деза вай. И санна долчу хӀуманна тӀехь АллахӀа бина къинхетам бу иза. ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Баккъала АллахӀ Дела ву шуна пайхамарна салават дуьллуш, малайкаш ду шуна, вай а пайхамарна салават дилла деза. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. АллахӀ Деле доьху вай боккъала, АллахӀ Дала бусалба дин чӀагӀдойла, АллахӀ Дала бусалба нах чӀагӀбойла, АллахӀ Дала бусалба нехан барт цхьаъ бойла. وأذل الشرك والمشركين, АллахӀ Дала бусалба нах ца безаш, бусалба дин ца дезаш болу нах сийсазбойла. Дела цхьаъ ца веш болу нах Дала сийсазбойла. АллахӀ Дала Дела цхьаъ веш болчу массо а шен дикачу лайшка гӀо дойла. وأصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.